Hello guys, ako po si Liam. Ako po si Clark. Lalaro po kami jacket. Bato-bato, pig. Kung sino po na diktat ng nano. Siya maghugas ng plato. Ay, pag natalo sa'yo, maghuhugas ng plato. Bato, pig. O, talo si Clark. Tulit. Uy, talo ka! Ay, makita eh. Ulit. Bato, pig. No. Bato, pig. Bato, pig. Talo ka. Isang nanalo na. Isang Bato, pig. Uy, nalola ko. Bato, pig. Ikaw maghuhugas. Uy, di maghuhugas. Malinis na yan. Malinis yan.